umukuru w'umugwi w'ero kiganiro azafata ijambo kugira ngo abashikirize akajambo gatoyi. None umukuru wacu mu Burundi igisongero ciwe cagiye Montreal, nanje nkaba ndi muri conseil d'administration mu entraîneur n'umufondateur. Ndashaka kubaha ijambo neza na neza. Murabona ko umugwi usharije, urimo abahungu n'abakobwa, urimo abakuze n'abana n'abafise imvi. Murababona hariho n'imicuko y'imyaka ine muri ngaha. Umugwi rero ufashe ijambo kugira ngo ndabamenyeshe ko ari nka école, n'ishure rirekuriwe abarundi bose. Ushaka kwiyandikisha amaze kuvuza ingoma araza kutubaza, tumubwira telefone azohamagarako canke kubwira azorungikako mesaje. Hanyuma rero ingene twinjiza mu mugwi, umuntu wese aratikete, hanyuma conseil d'administration tukavyiga mu minsi 30, akaba yaronse inyishu ko bamwemeje ngo bamuhakanire. Ariko gushika uno munsi nta n'umwe arahakanirwa. None rero umwe wese niyitinye, ariko abwiza kuba ari umuntu w'umurundi, ari umwana yavutse ku mukanadiye n'umurundi araza, ari umwana yavutse ku mukanadiye n'umurundi araza, nuvuga nti n'ayandi maboko. Ariko mugabo twakira umuntu n'imiburiburi afite 50% k'umurundi, kandi twakira abavuga indimi zose, kibi Kirundi, kibi Gifaransa, kibi Congereza. Umuhanzanire avuga indimi zose, nico gituma rimwe rimwe twigisha mu Gifaransa, twigisha mu Kirundi, mu Congereza, mugabo ingoma tuziga mu Kirundi. None rero ndabakengurukiye no kumanga no ku mugezi, kubera mwaduteze amatwi mugira murabizo turiko turavuza. Turabakengurukiye rero, nitwagira hariya hirya muraza kutubaza abakeneye kwiyandikisha, hama tubabwire ingene bizogenda. Ndabakengurukiye. Bakomera amashyi n'abasaba, bakomera amashyi. Basabye muhogera amashyi nazi ko bitaza kwakwa nabi. Bakomera amashyi kandi muri bose. Ibintu nk'ibi birabereye ijisho, ibintu nk'ibi biratera igishika cyo kwibuka iyo tuva. Umunsi nk'uyu wundi twibukaho imyaka 28 tumaze twibukiye. Akanyamuneza kakura niba ngakora ibintu bitanu neza, bisa neza cyane, birabereye ijisho. Mukanya rero mukanya twaba tubasaba, twaba tubahaguruza, twaba tubagora ngo tubafungurire ikigo aho twabategura gufungurwa n'amatora y'amatora asanzwe. Ubuvuga bw'ibyo rero barategura iyo fungurwa, mugabo imbere y'uko baheza abana bakabagenda byose, hanyuma twari kubuzima bagira kugira akantu gatoya bacishirizaho, maze abari mu gikoni nabo babe baregeranya ayo masahani, babe baregeranya amafusheti, babe baregeranya izindi gitabo. Reka rero